Сынтәа лаҵарамза 12 рзы иҟаз амш цәгьа иахҟьаны ихыҵыз аӡиас Дӷамшь аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит Џьгьардеи Кәтоли. Уажәы арҭ ақыҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Урҭ ахьынӡанарыгӡахьоу аилкааразы Аслан Бжьаниа раԥхьа Џьгьарда ақыҭа даҭааит. Араҟа аӡиас Дӷамшь ахықә аӡы хымҵыртә арӷәӷәаразы аусурақәа ирҿуп. Атәыла ахада ибеит аусурақәа рцашьа. Аилак Аԥсны аҟәарахьчара адиректор хада Гурам Ҳаразиа иҳәеит, аусурақәа ҳазҭоу амза 25-нӡа ирылгараны ишыҟоу. На данный момент работаем на двух участках. Здесь и ниже 2 километра по течению ещё два экскаватора работают. Там осталось всего 300 метров, и думаем, что 3-4 дня внизу закончим. Эту технику мы перебрасываем, откуда забрали, в Беслав и Тхина. А эти тремя единицами мы идём вверх. На этом участке такие работы когда проводились в последний раз? Никогда таких работ. Это масштабные работы для Джгерды. На сколько лет мы гарантируем жителей села от подтопления на этом участке? Ну, такой подъём воды, который был, ну, два-три раза мы удержим его. Такой, который был. А такой подъём, который был, как часто бывает? Ну, говорят жители, в 74-м году первый раз был. Иҳәатәуп, аӡхыҵра иахҟьаны 40 ҭаацәара инарзынаԥшуа аԥхасҭа шроуз, дара зегьы хаҭа-хаҭала аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара рзыҟарҵоит. Анхацәа Аслан Бжьаниа ҭабуп ҳәа иарҳәеит зҿлымҳарыда иахьаанармыжьыз азы. Иазгәарҭон, 90-тәи ашықәсқәа раахыс аӡиас Дӷамшь ахықә арӷәӷәаразы аусурақәа шымҩаԥырымгацыз. Анхацәа ҳзын даара акрызҵазкуа усуп ари, аӡы ҳахнарҵәон, ҳнышәынҭрақәа гон. Абри зегьы-зегь шьақәыргыло иааиуеит, ахаан иҳамбац ари аҩыза аиаша азыҳәан, ииашан исҳәоит, ииашаҵәҟьан. Кырынтә ихыҵхьеит аӡы, ара, арҭ аҩ-ӡыкгьы рыбжьара ҳаинхо ҳауп ҳара. Иаҳҳәари, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, Аԥсны Ахада иҵанакуа, аус ицызуз зегьы, убри акоманда зегьы-зегьы абра аус зуа иҭагылоу. Иахьеи уахеи имыцәаӡакәа рыбжьы гоит, ртранспортқәа зегьы-зегьы рыбжьы гоит, абас иаҳхылаԥшны абри аҩыза агәцаракра ҳаҭан иҟарҵаз хашҭшьа амам, аиаша шәасҳәо. Иашаҵәҟьаны абас сақәгәыӷуаны, шәаԥхьа ахырхәара дуны иҟасҵоит, уамак ала схәыҷы рыцҳаи сареи ҳхымҵыртә, ҳамсыртә еиԥш абри аҩыза ҳзыҟашәҵеит, Анцәа дуӡӡа сиҳәоит, Аԥсны зегьы, иқәынхо зегьы агәырҩа ҟамкәа, абзиара ҟаланы, дасу абри иҟалаз атрагедиа нас ажәларҵәҟьа имсит, аха рыҩны иҩналеит, џьоук ихнарҟьеит, абас схымҵыртә иҟашәҵеит, даара шәызегьы, аџьабаа лазҵаз зегьы, шәызегь шәаԥхьа идуӡӡан иҭабуп ҳәа сҳәоит. Аус зуа роума, аиҳабыра роума, аҷкәынцәа атрактор иақәтәоу роума, зегьы срыкәыхшоуп, зегьы ӷәӷәаны џьабаа садырбалоит. Иахьа ушьҭа сыччо сҟашәҵеит, аҩныҟа шәааи, срыкәыхшоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы еиԥш зеиԥшу аусурақәа Кәтол ақыҭаҿгьы шымҩаԥысуа. Аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьуп. Уи аныхшьа ахылаԥшра азнауеит акапиталтә ргылара аусбарҭа. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭаан ибеит Џьгьарда ақыҭаҿы анапылампыли амҵәышәымпыли апкьаҭымпыли рыла ахәмаррақәа ахьымҩаԥырго аспорттә ҭыԥ аргылара шымҩаԥысуа. А покрытие резиновое? Да. Точно такое же, какое здесь будет, мы переход туда делаем. Щиты баскетбольные уже приобрели? Да, всё полностью, всё приобрели. Щиты, теннис, волейбол. Да. Универсальная получается, да? Площадку универсальную. Единственное, что почему баскетбол, волейбол, футбола только здесь нет. Да, почему? Потому что, ну, тогда вот, Адамур, помни, директор школы попросил, чтобы футбола здесь не было, там, как бы дети здесь на траве играют. И Хорошо. Атәыла ахада аргылаҩцәа дҵаны ириҭеит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа аусурақәа хдыркәшарц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.